Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe añára hodún beca beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir óigiyí. Házir añára foila cúruttún Hamase hátiyar félai dibou hoiyé de inor babote hoiyúm, házir Hamas in hátiyar félai dibou hoiyé. Tói inor babote endilla félai diyé hoiyóre hoiyé, inor babote Israile ki hoór ar Amerikaye ki hoór, endilla Hamas torfóttu ki hoór, ki sáf gorí félai di félai de náki rakí di. Inor babote ziín zoruri hóbor ókkol asé, inor hoiyúm. Yar bade Middle East or mazé ziín Iran loi taalluk gorí de ar Arob dec ókkol loi taalluk gorí de ziín dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, añí onoráre inor hoiyúm. Te hás gorí foila cúruttún zibá Hamase hátiyar félai diyé hoiyóre zibá hóbor ói aiccé, íba óilde sóiyi, Hamas torfóttu hátiyar félai di félai, hás gorí hondilla hoilé íba hondilla gorí óiye. Peace deal uggúa zibá goijjé de asé Donald Trump or torfóttu, íbar loiyóre mamala yián ói aiccé. E mutabek goríyoré mani hátiyar félai dibou, kintu Hamas torfóttu furussa faicé félai no de, onorá aiccé furus kiyal gorá foribó. Kintu zettót Hamase hátiyar ki goijjé, mani hátiyar félai di félaibar babote agreement mutabek goijjé, Hamase agreement goijjé, mani hátiyar félai dibou zettót agreement gorí félai, zettót Donald Trump or torfóttu beca beci kúci óiye. Donald Trump e hoódde Hamase hátiyar félai di félaibo hoiyé de hotá yián fúni añí beca beci kúci óiyi, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiyé. Yar baade Donald Trump or torfóttu hoódde, endilla zettót Hamas torfóttu hoódde, mani añára keéngorí buzíyum, mani Israile hámla nogoríbo de yián ar Israile kobza goijjé de yián nilibó de yián keéngorí buzíyum, en hoiyóre zettót Hamas torfóttu confuse mikká óiye, zettót mazé Amerikar torfóttu guarantee loi, Amerikar torfóttu hoódde mani añára guarantee loiyum Israile hámla nogoríbo de yián de, ar endilla Israil Gazattu neli aái zaibou de yiánor añára guarantee loiyum, en hoiyóre Hamas torfóttu, házir Donald Trump or torfóttu hoiyé. Mani Hamas zodi bilkúl mani hátiyar zettót agreement gorí félai, zettót Donald Trump e hoódde añí guarantee loiyum, mani Israile hámla nogoríbo de yián de ar Israil fissá neli zaibou goi de yiánor guarantee añí loiyum, en hoiyóre hoiyé. Te añí onoráre hoói dilam de Hamase bilkúl hátiyar ekkuwar félai diyé de yián no, kintu Hamas torfóttu aiccí foijjonto ekkán condition rakí diyé. Hamas torfóttu hoódde añárattú ziín hótornak ki ókkol asé, añárattú ziín hótornak hátiyar ókkol asé, beca de mozbut, heavy hátiyar ókkol asé, iín añára ottún foijjonto eri nodiyum, zettún foijjonto Israile mani ki nogorér, endilla Folostin manúic ókkolóre endilla eri noder ar kobza gorá bondo gorí endilla Gazattu neli nozagói. Étun foijjonto añára ziín ki ókkol asé, endilla beci mozbut hátiyar ókkol asé, iínoré añára gosái nodiyum, en hoiyóre Hamas torfóttu hoiyé. Te hás gorí iínor babote Hamasor official or torfóttu hoiyé de, onorá zibá dekó íba Hamasor official or bútore dhoóñr official, political leader. Te íbar torfóttu hoódde añára mani ziyán goijjí de asé, mani zibá Hamase mani hátiyar félai di félaibar babote mani disarm óibar zibá agreement goijjí añára, íba goijjí de Folostinir manúic ókkolór safe olla buli goijjí de, Gazar manúic ókkolór safety olla buli goijjí de. Kiyólla hoilé, mesal, endilla goré de óile, yiánor baza loi óile zodi Israile mesal Gazar hámla nogoré de óile, endilla Gazar ziín kobza goríyoré mani goillá goillá asé, iín zodi eri di félai de óile, te ekkán Folostinir manúic ókkolór zibá hámla o zulum solodde asé, e yiánor zoriya Hamasor hátiyar eri donor zoriya zodi e mamala yián hól ói aiyé de óile, mesal, Hamasor hátiyar eri de yián olla buli Israile zodi hámla nogoré de óile, te ekkán dhoóñr Folostinir manúic ókkol zun asé, ziín hoctho far, tará hocthottú basi faribó, en hoiyóre zibá Folostinir zibá Hamasor zibá political commander asé, chief asé, official, íbar torfóttu hotá yián hoiyé zibáre onorá dekóra. De yián bilkúl sóiyi, íbar torfóttu hotá yián, kintu Israile ki manibó no manibó, yián babote onorá añí hoitó saidde óile, Israilor torfóttu hoódde, añára ottún foijjonto mani hámla gorát tákiyum, ottún foijjonto añára neli no asiyum, zettún foijjonto Hamase ekkuwar mani hátiyar ki gorí node, félai node. Te Hamase hoódde añára ottún foijjonto beci mozbut ziín hátiyar ókkol asé iín eri nodiyum, zettún foijjonto Israile Gazattu neli nozagói, Gazar uore hámla gorá bon nogoré. Te endilla óile buzá zadde yián te kiní aiccí foijjonto bazi táiye goi, Hamase beci mozbut hátiyar ókkol ziín asé iín eri nodibó hoór, ottún foijjonto zettún foijjonto Israil neli nozagói. Te yián te ekkán gorí mamala serious mikká óiye, yián bazi táikke óite fare, keno hoi no fari, kintu Israilor ziín dhoóñr dhoóñr minister ókkol asé, neta ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde Hamasore hótom gorí féla foitto, hoódde hótom gorí féla foribó, Hamas loi hoódde agreement nogorá foribó, en hoiyóre ítara beci ultha fultha boyan ókkol der de endilla lok fa za. Hás goríyoré Israile Gazar uore aijja dhoóñr hámla goijjé, onorá soó, sóbir mazé ar endilla report or mazé dahá zadde Gazar ekkán hospital or dháke bec dhoóñr hámla goijjé, hámla gorónor duara hospital yián or dháke ateface gura gara gór ókkol ziín asé ar hámla onorá soó hotó dhoóñr hámla óiye, ekkore gura fúr fár gañt óiye goi. Onorá sóbir mazé dekódde e mutabek eriya. Toi beca beci endilla manúic ókkol gáil óiye, en hoiyóre report or mazé leikké. Toi onorá báfo, Israil aiccí foijjonto lagatar hámla gorát asé. Israil te bilkúl no sa. Házir Netanyahu ze asé, íte bilkúl no sa de, e jong ibá ki ók, bon ók, kiyólla hoilé bon ódde óile te ehón zibá muúntu bútor thaim aiyér de asé, yar mazé hás ziyán goittó sá yían gorí no faribó. Hás gorí zibá Donald Trump or torfóttu elan goijjé, Gaza mazé Hamas endilla Hátiyar félai dibolla buli zibá agreement goijjé, mani, hoiyóre elan goijjé, ibá mazé Donald Trump beca beci kúci óiye, Donald Trump elan goijjé. Yar bade Saudi Arab torfóttu ibá beca beci kúci óiye, Saudi Arab welcome goijjé Hamas hátiyar félai diya iyanor mazé. Te onora bafo, Amerika de Israel ziyán sar Hamas hátiyar félai diya, yián zetómma goijjé, honó kúci óiye, Saudi Arab kúci óiye, bout Arob dec ókkol kúci óiye, tarfore zin Amerika de Israelor fúañti soler de dec ókkol asé, Arob dec ókkol ín beca beci kúci óiye de dahá zar. Kiyólla ítara tó Arob dec ókkole saát diyé yián, Donald Trump ó kúci óiye, Arob dec ókkol ó kúci óiye. Te Israel ó bútore bútore beca beci kúci óiye, kintu kúci asé, kúci no dahá de kiyólla hoilé ze muúntu bútor thaim aiccé hísafe, yián loiyóre mani jong solaibolla saát de. Hísafe jong ibáre solaibolla saát de. Te zibá Gazar Hamasor babote onora hátiyar félai diyé hoódde, onora hoódde aiccé foijjonto Hamase ki hoiyé? Condition raikké añára beci hótornak ze hátiyar ókkol asé, mozbut hátiyar ókkol asé, añára zettún foijjonto ene zettún foijjonto Israel nile no zagói. Engori hoiyé, kintu Israel torfóttu zettún foijjonto añára no nile zettún foijjonto Hamase hátiyar bilkúl félai no de. Te Hamas torfóttu condition ki raikké? Hamas torfóttu hoódde zin international force ókkol asé, eilla ín loiyóre miliyóre, zin international force ókkol aibó, ín loiyóre ar Gazar mazé zin fulic ókkol asé, ítara miliyóre training dóri ítara solaibó, añára hátiyar bilkúl félai diyum, engori Hamas torfóttu hoiyé, kintu Hamas torfóttu condition uwá raikké, ziyán onora foila hoiyé, yiánoré raikké. Saudi Arab beca beci musolman dec ókkol, házi Arob dec ókkol aiccé foijjonto Israel loi beca beci mozbutir sáte Saudi Arab ókkol gorér, taallukat gorér aiccé foijjonto asé. Arob dec ókkol gorér de beci onora hoi faro. Házki Indonesia aiccé foijjonto Israel Gazar mazé genocide gorér de hoi fari baade dua Indonesia aiccé foijjonto lagatar endilla Israel loi taallukat asé de endilla report mutabek lok fa zar. Buijjó né? Te hás gorí iín óilde Gazar mazé mamela ókkol soler de asé iín. Te hás gorí óre West Bank or mazé yó Yuhudi ókkol West Bank or elakattú áñçi zadde ére uggwá Folostini maincóre endilla shoot goijjé engori report mazé lok fa giyé. Te endilla West Bank ot Gazar mazé te Israel e lagatar, Israel or ham Israel e lagatar gorát asé. Te hás gorí óre endilla Iran loiyóre ar Amerika loi taalluk gorér de hóbor bútore beci hótornak hóbor aiyér. Yar agottú onora añí Saudi Arabor babote zibá Saudi Arabor group bainné, yar agottú Yemen Houthi group or torfóttu ki hoiyé yián sai. Zibá Yemen Houthi group Ansarullah Al Houthi asé, leader asé, Abdul Malik Al Houthi. Zibá asé íbar torfóttu hoódde Saudi Arabe mani ki goijjé de asé. Zibá uggwá añáráre hámla goríbolla endilla kucíc gorédde asé, mani group ókkol beca beci banaiyóre, endilla añáráre hámla goríbolla toiyari gorédde zibá asé Israel ar bekkún miliyóre. Toi íbar babote hoódde, mani Saudi Arabe tóile añárar lói full scale jong saádde, mani full scale Israel, mani Saudi Arab añárar lói full scale jong goríbolla buli saá, endilla añára full scale jong goríbolla buli toiyar así. Te hás gorí óre arek beci kessú decór nam dóri, ítarattú ekkán jinis hámaká nizoré nize ekkán sin gorí saá foribó, ekkán jinis kiyal raká foribó, zine añárar uore ki goríbo? Hámla goríbo, Amerika, Saudi Arab loi miliyóre, ítarar uore hámaká hámla óibo, ítarar hámaká añára juab di zaiyum. Engori zibá Yemenor Houthi group asé, hás gorí óre common zibá leader asé, leader, Yemenor Houthi group best leader zibá onora dekóra, íbar torfóttu endilla Saudi Arabor hélaf mozbutir sáte íbattú muúntu aiyóre juab diyé. Mani endilla gorédde óile añára goijjum, ar Saudi Arabor fúañti sáñt diyóre añáráre hámla gorédde óile ítararé yó juab dim, engori zibá Abdul Malik Al Houthi leader asé, íbar torfóttu hoiyé. Te hás gorí bái Iran loi taalluk gorédde hóbor bútore beci zoruri hóbor kiyán hoilé, ehón report mutabek lok fa zadde hondilla hoilé zin zibá endilla onora hoi faro Netanyahu hoçé giyé, Amerika giyé. Amerika zaiyóre Donald Trump loiyóre ar Donald Trump or zin dhoóñr dhoóñr minister ókkol asé, defence minister, dhoóñr dhoóñr minister ókkol asé, bekkún loi beci lamba cómoi cómoi foijjonto boithok ókkol boiccé. Boi baade last ot ziyán hotá nili aiccé yián óilde endilla Amerikaye beca beci mozbutir sáte dhoóñr dhoóñr gorí sátta dui sátta foijjonto hámla goríbolla buli óre toiyari gorér, engori report or mazé lok fa giyé. Abar, ehón to maramari no soler, ehón kintu abar Amerikaye Israel or fúañti mili toiyari gorí sátta dui sátta foijjonto dhoóñr dhoóñr Iran or uore hámla goríbolla buli óre toiyari gorér, engori report or mazé lok fa giyé. Buijjó né? Toi endilla ar hámla goríbo de Iranor zin dhoóñr dhoóñr sis ókkol asé, infrastructure ókkol asé, facility ókkol asé, zinor zoriya Iranor beca beci luksan óibo, zinor zoriya Iranor beca beci manúic ókkol hoctho faibo, endilla sisor uore target gorí hámla goríbolla buli óre abar toiyari gorér, engori óre report or mazé lok fa giyé. Bái, yián beci dhoóñr hótornak report, kiyólla mamela muúntu abar serious ói zargói de endilla lok fa zar. Te hás gorí óre yiánor juab or mazé endilla Iran torfóttu hoiyé de kiyán hoilé, Iran torfóttu hoódde añára ze honó zin ki aggression asé, ze honó añárar hélaf ze honó ekkán Amerikaye mani zin toiyari ókkol gorédde asé, te hás gorí óre ekkán map ó jari goijjé, onora map hán soiya, Amerikaye hoçé hoçé hámla goríbolla buli sar onora soiya, endilla Iranor oil, tel nela de field ókkol zin asé, ar natural gas nela de field ókkol asé, endilla oil or ar gas or, endilla dhoóñr dhoóñr LNG facility ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr zinor zoriya Iranor beca beci faida ókkol tel, gas ókkol nela de asé, endilla uore onora map or mazé dahá zadde fúça fúça e zaga inor uore hámla goríbolla buli toiyari gorér, engori report or mazé lok fa giyé. Te hás gorí iínor juab mazé Iranor torfóttu hoódde hondilla hoilé, Iranor torfóttu de, Iran hoódde añára yó toiyari gorí félaiyí, añára yó toiyari gorí félaiyí Amerikáre juab dibolla bóli, ze honó egreconor hélaf, añárar hélaf ze ek zora borabor kessú goijjé dé óile, yíanor hélaf añára yó mani Amerikáre juab dibolla bóli añára toiyari gorí félaiyí en hoiyóre, illa Iranor torfóttu hoiyé. Te illa buzá de Amerika de ar Iranor mamala ziín asé, bilkúl lagatar bari zar gorí de illa dahá zar, hás goríyore elakar mazé. Buijjó né? Te hás goríyore endilla, ar endilla Iranor torfóttun warning jari goijjé, Iranor torfóttun hoiyé ziín, Saudi Arabor mazé ar endilla ki ókkol asé, facility ókkol asé, endilla Dubair mazé asé, ar endilla Kotorot, Kuwaitot, Bahrainor mazé asé. Te eçé yó endilla ziín zoruri sis ókkol asé, dhoóñr dhoóñr gasor field ókkol asé, telor field ókkol asé, íinor uore Iran agottu dóri félaiye. Zodi cé añárar zodi uore hámla ódde óile Amerikar zibá toiyari asé, íba dekíyore, zeilla hotornak gorí toiyari gorí, hoçé hoçé hámla goríbo. Íin zodi añára toiyari dekí, Iranor torfóttun kuare toiyari gorí félaiye, yar baade Irane yó nam jari gorí félaiye. Iranor torfóttu hoódde añára yó Arob dec ókkolor folana, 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 folana zaga íinor añára hámla goijjum. Zodi cé añárar uore hámla ódde óile, añárar illa facility uore hámla ódde óile, añára hámla goijjum en hoiyóre, illa Iranor torfóttu sáf goríyore, illa juab diyé de yían dahá giyé. Kintu abar toiyari gorí hoódde yían beci ekkán fedar hotá. Te hás goríyore arekkán report óilde Strait of Hormuzor babote Omanor dháke ekkán jaáñs, ziyánore Amerikaye security diyé de ekkán jaáñs. Illa ekkán jaáñsor uore Iran hámla goijjé en gorí reportor mazé lok fagí. Omanor dháke onora ekkán map ziyán dekiya, yíanor mazé lal fúra ziyán dahá zar, ei yían mazé, Yomanor hañsar mazé. Illa yíanor uore hámla goijjé en hoiyóre reportor mazé lok fagí. Yomanor dháke óileyo Amerikaye ki goijjé, hámla gorí di félaiye. Te hás goríyore arekkán beca beci dhoóñr elzam Raciyar uore illa laiggé de yían óilde Raciyaye illa Iranore illa ziín satellite-or ki ókkol asé, sóbi ókkol asé, illa satellite intelligence help gorér en hoiyóre Amerikar torfóttu endilla ki goijjé, illa Raciyar elzam ókkol lagai de illa report mutabek lok fagí. Mani Irane ziín target gorí goríyore, beci cúndor gorí target gorí goríyore hámla ókkol gorí fare de asé Middle East-or mazé, Amerikar base ókkolor mazé, Amerikar military site ókkolor uore, illa gorí fare de sirif illa Raciyar torfóttun illa ki gorér de tolla bóliyore, illa guide gorér de tolla bóliyore Raciyar torfóttun illa satellite image ókkol ziín asé Amerikar base ókkol íin provide gorér de tolla bóli, Iranore der de tolla bóli, Iran endilla sóthik goríyore illa añárar base ókkolor uore hámla gorí fare de en hoiyóre, illa Amerikar torfóttun Iranor uore, illa Raciyar hélaf elzam lagai de illa yó lok fagí. Tobe hás goríyore iín óilde Middle East-or mazé ziín mamala ókkol soler, iín hás gorí illa West Bank-or mazé Gazat de ehón borabor zulum ókkol soler, zibá hotá soler de asé, Hamase hátiyar félai dibo, zibá agreement goijjé de asé, íba asé furu saf siri Hamas torfóttun no, Hamase kessú basai raikké. Te Israel ar Amerikar hotá loi buzá no zar, ar Amerikaye guarantee dileyó, Amerikar guarantee to onora hoi faro. Te séppa mamala asé foijjonto serious táke, furu saf honó ekkán ham ói aiccé de illa dahá no zar. Bolke Saudi Arab ar Houthi group-or mamala ziín asé, mumkin bari zar goi de yían dahá giyé. Te hás gorí bái, hóbor iín óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, ar beci kome comment-or mazé hoiba. Assalamu alaikum.